מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ל"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע עמוד פון די מסכתא. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף ל"ד עמוד ב'. האט מען געהאט א מחלוקת אין די משנה צווישן חכמים מיט רבן גמליאל. א מענטש וואס קען דאווענען, ער קומט אריין אין בית מדרש און ער זאגט ווייסט וואס, איך זאל דאווענען אליינס? נע וואס עפעס, ס'שמעקט מיר נישט. די בעל תפילה, ער זאל מיך מוציא זיין, ער איז דאך דער שליח ציבור, זאל ער מיך מוציא זיין, איך וויל נישט דאווענען אליינס. אויף דעם זאגט רבן גמליאל, נישט קיין שום פראבלעם, ער איז דאך ממילא מוציא דער וואס קען נישט, איז דיך העט ער אויך מוציא זיין. חכמים זאגן ניין, נישטא אזא זאך, א מענטש דארף דאווענען אליינס, אז דו קענסט, מוזטו דאווענען אליינס. אזוי האבן שוין פריער דערמאנט, תפילה איז דאך א בקשה, מען קומט זיך בעטן צום באשעפער, מען קומט זיך בעטן צום טאטן אין הימל, שיקסטו מיר א צווייטן דא? האט נישט קיין פשט. פאר דעם זאגט חכמים, דארפסט אליינס גיין, אז דו קענסט דאווענען, דו ביסט א בקי, דארפסטו אליינס דאווענען. איז אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, קומט רבה בר בר חנה און ער ברענגט א מימרא בשם רבי יוחנן, זאלסטו וויסן מודים חכמים לרבן גמליאל, חכמים האבן אויך מודה געווען, זיי האבן צוריק געצויגן, זיי זענען מסכים צו רבן גמליאל, אז דו ווילסט קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור. ורב אמר, אבער רב זאגט ניין, וואס עפעס? עדיין היא מחלוקת. חכמים האבן קיינמאל נישט חוזר געווען, וואס עפעס? עדיין היא מחלוקת. חכמים האלטן קלאר דו קענסט דיך נישט פארלאזן אויפן שליח ציבור. רבן גמליאל האלט יא, אוודאי דו קענסט דיך פארלאזן. דערציילט די גמרא, שמעה רב חייא בריה דרבה בר נחמני, ער האט געהערט די מימרא, ער האט געהערט די מימרא פון רבי יוחנן, ווי רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, חכמים האבן חוזר געווען, זיי זענען מסכים מיט רבן גמליאל. איז אזל אמרה לשמעתיה קמיה דרב דימי בר חנינא, איז ער געגאנגען דאס איבערזאגן צו רב דימי בר חנינא, כ'האב געהערט בשם רבי יוחנן אז חכמים האבן אויכעט חוזר געווען, זיי זענען מסכים צו רבן גמליאל, דו קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור. אמר ליה, זאגט אים רב דימי צוריק ניין ניין ניין, הכי אמר רב, עדיין היא מחלוקת. רב זאגט אבער קלאר זאלסטו וויסן ניין, חכמים האבן קיינמאל נישט חוזר געווען, חכמים האלטן זיך ביי זייערס, זיי האלטן א מענטש קען זיך נישט לאזן מוציא זיין פונעם שליח ציבור. אמר ליה, זאגט אים רב חייא צוריק, זאלסטו וויסן ביסטו גערעכט, רבה בר בר חנה נמי הכי קאמר, רבה בר בר חנה, וואס ער האט אריגינעל געברענגט די מימרא פון רבי יוחנן, ער אליינס האט געזאגט אז כי אמר רבי יוחנן להא שמעתא, ווען רבי יוחנן איז אויפגעקומען מיט דעם חידוש אז חכמים זענען מודה צו רבן גמליאל, זאלסטו וויסן בשעת מעשה איפליג עליה ריש לקיש, ואמר עדיין היא מחלוקת. ריש לקיש האט זיך טאקע חולק געווען און ער האט געזאגט ניין! רבי יוחנן דו קומסט מיט אזא חידוש זאגן אז חכמים זענען מודה צו רבן גמליאל? ניין וואס עפעס? ריש לקיש האט דעמאלס אויסגערופן זאגן ניין, עדיין היא מחלוקת, חכמים האבן קיינמאל נישט חוזר געווען, זיי האלטן זיך ביי זייערס, דו קענסט נישט גיין צום בעל תפילה און ער זאל דיך מוציא זיין. פיין, האבן מיר דא א מחלוקת וואס איז למעשה שיטת חכמים? האלטן חכמים, ווי לכאורה ווי רבי יוחנן האט געזאגט אז מען קען זיך פארלאזן און אפילו חכמים זענען מודה צו דעם, אדער ניין, ווי ריש לקיש האט געזאגט, ווי רב האט געזאגט, אז חכמים האבן קיינמאל נישט חוזר געווען, און זיי האלטן ניין דו קענסט זיך נישט פארלאזן אויפן שליח ציבור. אויף דעם פרעגט די גמרא, ומי אמר רבי יוחנן הכי? האט דען רבי יוחנן געזאגט אזא זאך, אז חכמים זענען מודה, און זיי האבן חוזר געווען, און יעדער איינער האלט דו קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור? והאמר רב חנא ציפוראה אמר רבי יוחנן, ער האט געזאגט א מימרא בשם רבי יוחנן, די זעלבע רבי יוחנן וואס דו האסט פריער געזאגט אז חכמים זאגן זיי זענען מסכים, זיי האבן מודה געווען צו רבי יוחנן צו רבן גמליאל, קומט רב חנא בר ציפוראה און ער ברענגט א מימרא בשם דעם רבי יוחנן, און ער זאגט, הלכתא כרבן גמליאל, די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל. איז לאמיר דא אויסטייטשן די ווערטער, הלכתא מכלל דפליגי. ווען דו קומסט מיר זאגן אז הלכתא כרבן גמליאל, אויב יעדער איינער איז מסכים, ווי לאמיר זאגן רבי יוחנן האט יעצט געזאגט, אז זאלסטו וויסן חכמים זענען מסכים צו רבן גמליאל, יעדער איינער זאגט מען קען זיך פארלאזן, דארפסטו מיר קומען זאגן הלכתא כרבן גמליאל? וואס הייסט, קיינער איז זיך נישט חולק? אלא מאי, ווען רבי יוחנן אליינס קומט זאגן זאלסטו וויסן הלכתא כרבן גמליאל, האט ער פארשטאנען אז ס'איז דא איינער וואס איז זיך דא חולק, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן הלכה כרבן גמליאל. און אויב אזוי לכאורה האב איך א סתירה אין רבי יוחנן אליינס. ערשט מאל קומסטו רבי יוחנן און קומסטו מיר זאגן זאלסטו וויסן אז חכמים האבן חוזר געווען זיי האלטן ווי רבן גמליאל. און א מינוט שפעטער זאגסטו מיר נאך א מימרא רבי יוחנן זאלסטו וויסן הלכה איז ווי רבן גמליאל, אבער מכלל דפליגי, דאס הייסט זיי האבן קיינמאל נישט חוזר געווען. איז וואס טוט זיך דא? האלט רבי יוחנן אז חכמים האבן חוזר געווען, אדער ניין האלט רבי יוחנן נישט אז חכמים האבן חוזר געווען? ענטפערט די גמרא, כי סליק רבי אבא מימא, ווען רבי אבא קומט צוריק אהיים פון וואסער, ער איז געווען אויף א שיף, ער איז געווען אוועק געפארן און ער קומט צוריק, פירש האט ער אזוי האט ער אזוי מסביר געווען די זאך, מודים חכמים לרבן גמליאל, די איין מימרא וואס רבי יוחנן איז געקומען זאגן אז חכמים האבן מודה געווען צו רבן גמליאל, זיי האבן חוזר געווען, דאס איז נישט אייביג, דאס איז בברכה של ראש השנה ושל יום הכיפורים, דווקא ראש השנה, יום כיפור, דארטן האט חכמים מודה געווען צו רבן גמליאל, און דארטן האלטן זיי אז קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור. אבער והלכה, די מימרא וואס רבי יוחנן זאגט, זאלסטו וויסן הלכה איז ווי רבן גמליאל, מכלל אז חכמים קריגן זיך, יא, איז גערעכט, מכלל דפליגי, דאס איז בברכות דכל השנה, דאס איז פון א גאנץ יאר. דאס הייסט אזוי, מען דארף דא מחלק זיין. חכמים האבן טאקע מסכים געווען צו רבן גמליאל, אבער נאר האלבוועגס, נאר פאר ראש השנה יום כיפור, דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור, אבער א גאנץ יאר, ניין ניין ניין, דא ארבעט דאס נישט, דא האלטן זיי ווייטער זאלסטו וויסן אז ניין מען קען זיך נישט פארלאזן, אז דו קענסט, מוזטו דאווענען אליינס, און דאס זאגט ער, הלכה, זאלסטו וויסן הלכה איז ווי אים, אבער נאר לגבי איך האלט א גאנץ יאר, אבער חכמים קריגן זיך אויף דעם, ווען איז חכמים מסכים, דאס איז נאר פאר ראש השנה יום כיפור. און אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איין מינוט, שטימט דאס? והאמר רב חנא ציפוראי אמר רבי יוחנן, הלכה כרבן גמליאל בברכה של ראש השנה ושל יום הכיפורים. די מימרא וואס ער האט געזאגט הלכה איז ווי רבן גמליאל איז נישט אויף א גאנצע יאר, איז אויף דווקא אויף ראש השנה אויף יום כיפור. דאס הייסט אז אין ראש השנה יום כיפור דו זאגסט מיר הלכה איז ווי רבן גמליאל, פשט ס'איז דא איינער וואס איז זיך חולק אויף רבן גמליאל. ווער איז זיך חולק? שיטת חכמים. וואס פרעג איך דיר רבי אבא, דו האסט מיר יעצט געוואלט קומען זאגן אז חכמים זענען מסכים ראש השנה יום כיפור, אבער למעשה איך האב א ברייתא וואס רבי יוחנן זאגט מיר הלכה איז ווי רבן גמליאל ביי ראש השנה יום כיפור, קומט דאך אויס אז הלכה איז ווי אים ביי ראש השנה יום כיפור און ס'איז דא איינער וואס איז זיך חולק, ווער איז זיך חולק? חכמים. אויב אזוי דער תירוץ וואס דו האסט מיר יעצט געוואלט געבן שטימט נישט, און אויב אזוי בעק טו די דראואינג באורד וואס טוט זיך דא? איך האב דא איין מימרא וואס רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן אז חכמים האבן חוזר געווען, פיין, און איינער וואס זאגט אז ניין אז הלכה כרבן גמליאל, פשט זיי קריגן זיך, וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא, אלא אמר רב נחמן בר יצחק, מאן מודים ר' מאיר. ביסט גערעכט, איך האב נישט קיין קלארע תירוץ פאר דיך לגבי חכמים. זיי קענען נישט זיין זיי זענען מודה צו רבן גמליאל. נאר וואס, חכמים האלטן זיך ביי זייערס. ווען רבי יוחנן קומט מיר זאגן א מימרא, זאלסטו וויסן אז הלכה איז כרבן גמליאל. זאלסטו וויסן וואס רעד איך, ווען ווען זיי זאגן דארטן אז זיי זענען מודה, די ערשטע מימרא וואס ער זאגט, רבי יוחנן קומט צו זאגן אז חכמים זענען מודה צו רבן גמליאל, ווייסט ער פון וועלכע חכמים מען רעדט? נישט פון אונזערע חכמים ווי דו האסט פארשטאנען ביז יעצט, מען רעדט דא פון רבי מאיר, רבי מאיר איז דער וואס איז מודה צו רבן גמליאל. והלכה מכלל דפליגי, די מימרא וואס רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן אז די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל, פשט איינער איז זיך חולק מיט אים, יא, ס'איז טאקע דא איינער וואס איז זיך חולק, רבנן. זיי זענען זיך טאקע חולק. און פאר דעם קומט אויס, רבנן זיי האלטן אזוי ווי מ'האט געלערנט ביז אהין אנהייב, נישטא אזא זאך דו זאלסט גיין צום בעל תפילה ער זאל דיך מוציא זיין, דאס גייט נישט. וואס יא? האב איך יעצט מדריגות. קומט ר' מאיר, און ר' מאיר זאגט איך בין מודה צו רבן גמליאל לגבי ראש השנה יום כיפור. אבער רבן גמליאל אליינס, ער זאגט ניין א גאנץ יאר קענסט דיך פארלאזן, אבער די מודה איז נאר רבי מאיר איז מודה צו רבן גמליאל פאר ראש השנה יום כיפור. ווי זעה איך אזא זאך? זאגט די גמרא דתניא, ברכה של ראש השנה ושל יום הכיפורים, שליח ציבור מוציא את הרבים ידי חובתן, דברי רבי מאיר. זעה איך דא רבי מאיר האט מסכים געווען לגבי ראש השנה יום כיפור אז דו קענסט קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור, אבער וחכמים אומרים ניין, כשם ששליח ציבור חייב, כך כל יחיד ויחיד חייב. קומט אויס אונז האבן דא דריי שיטות. חכמים זאגן ס'נישט דא אזא מושג, מ'קען זיך נישט פארלאזן אויפן שליח ציבור. רבי מאיר האלט, איך בין מסכים צו רבן גמליאל לגבי ראש השנה יום כיפור. און רבן גמליאל האלט, א גאנץ יאר, אז דו ווילסט זיך לאזן מוציא זיין פון יענעם, קענסט דיך פארלאזן אויף יענעם. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי שנא הני? דער רבי מאיר, דו קומסט מיר דא זאגן ראש השנה יום כיפור בין איך מסכים צו רבן גמליאל. איין מינוט, וואס איז א חילוק ראש השנה יום כיפור מיט א גאנץ יאר? אילימא משום דנפישי קראי, ווילסטו זאגן אז די פסוקי מוסף זענען צופיל, דארף רעדן פון ראש השנה, ראש חודש, מלכיות, זכרונות, שופרות, ס'איז צופיל, און פארדעם זאגט רבי מאיר, ראש השנה יום כיפור, דא קענסטו דיך פארלאזן. פרעגט די גמרא והאמר רב חננאל אמר רב, כיוון שאמר בתורתך כתוב לאמור, שוב אינו צריך. ס'איז דא א קערצערע וועג צו זאגן מוסף, ווי דער רש"י זאגט א מענטש זאגט נעשה ונקריב לפניך כמצות רצונך כמו שכתבת עלינו בתורתך, מיט דעם אליינס ביסטו יוצא. סאו וואס דארפסטו מיר זאגן ראש השנה יום כיפור, זאג איך דא קענסטו זיך לאזן מוציא זיין פונעם שליח ציבור ווייל ס'איז צופיל. ניין ס'איז דא א וועג צו קענען מאכן קערצער, אז דו זאגסט ובתורתך כתוב לאמר מיט דעם האסטו יוצא געווען. איז אויב אזוי פארוואס זאגסטו וואס איז ראש השנה יום כיפור אנדערש ווי א גאנצע יאר? זאגט די גמרא אלא משום דאשוו ברכות, פשוט ווייל ס'איז צופיל ברכות, מ'זאגט מלכיות, זכרונות, שופרות, ס'איז צופיל, קען זיין עסט נישט געדענקן, איז פארדעם זאגט ר' מאיר דו עסט נישט געדענקן, ראש השנה יום כיפור, אפילו דו קענסט, אבער ס'איז אסאך, קענסט דיך פארלאזן אויפן שליח ציבור. א גאנץ יאר, ניין ניין ניין, דא האלט מען נישט אזוי, דא האלטן מיר זאלסטו וויסן אז דו דארפסט זאגן אליינס. חכמים זאגן ניין, ס'נישטא אזא זאך, ווען דו קענסט, דארפסטו גיין זאגן אליינס. זאגט די גמרא גופא, אמר רב חננאל אמר רב, כיוון שאמר בתורתך כתוב לאמר, שוב אינו צריך, האט מען געהאט אז א מענטש קען זאגן אין קערצער זיין מוסף, ער זאגט ובתורתך כתוב לאמר, מיט דעם האסטו יוצא געווען. זאגט די גמרא סבור מינה, הני מילי ביחיד, די גמרא האט פארשטאנען לכתחילה דאס איז נאר א יחיד, ער האט אזא אן אפשן, אבל בציבור לא, אבער סתם די ציבור, אוודאי זיי דארפן יא קלאר זאגן די גאנצע זאך, מען קען נישט, איר קענט נישט ארומשפרינגען אזוי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין איתמר אמר רבי יהושע בן לוי אחד יחיד אחד ציבור כיוון שאמר בתורתך כתוב לאמר שוב אינו צריך מיט דעם האסטו יוצא געווען און דארפסט נישט מער זאגן ווי דאס. אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר לעולם יסדיר אדם תפילתו ואחר כך יתפלל א מענטש קומט צום דאווענען דארף זיך צוגרייטן פארדעם וואס זאג איך יא היינט וואס זאג איך נישט וואס לאזט מען אויס ווי וואס זיי דיך מסדר דיין דאווענען און שפעטער הייב אן צו דאווענען. אמר רבי אבא, זאגט רבי אבא, מסתברא מילתא דרבי אלעזר בברכה של ראש השנה ושל יום הכיפורים ושל פרקים. ס'איז זייער מסתבר דאס, אבער פון וואס ער רעדט מיינט נישט א גאנצע יאר צו זאגן. ראש השנה, יום כיפור, יום טוב, דא הער איך זיינע ווערטער, ס'פעלט אויס, מ'זאגט פרישע תפילות, מ'קען זיך נישט אויס, איז גרייט דיך צו פארדעם. אבל כל השנה לא, אבער סתם פאר א גאנצע יאר, דא פעלט נישט אויס, דו מוזט נישט גיין זיך צוגרייטן פארדעם. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, והא רב יהודה מסדר צלותיה ומצלי, רב יהודה, דער גרויסער רב יהודה, האט זיך אייביג געגאנגען, פאר ער געגאנגען דאווענען האט זיך מסדר געווען, וואס זאג איך יא, וואס זאג איך נישט, וואס טוט זיך דא? דאס איז נישט געווען דווקא ראש השנה, נישט געווען דווקא יום כיפור, נישט געווען דווקא יום טוב, סאו וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא שאני רב יהודה, כיוון דמתלתין יומי לתלתין יומי הוה מצלי כפרקים דמי. דאס די וועג, וועסטו וויסן די וועג וואס רב יהודה האט געדאווענט, רב יהודה'ס תפילה איז נאר געווען איינמאל אין דרייסיג טעג, ער איז געווען פארנומען מיטן לערנען, ער איז געווען פארנומען זיך אריין ליגן אין תורה, איז האט ער נישט געדאווענט. איז פאר דעם יעדע דרייסיג טעג ווען ער האט יא געדאווענט, פאר אים איז דאס געווען כאילו א פרישע תפילה, שוין דרייסיג טעג נישט געדאווענט, איז אויב אזוי איז ער געגאנגען און האט זיך צוגעגרייט זיין דאווענען. מיר נארמאלע מענטשן, פשוטע מענטשן, וואס מיר דאווענען יעדן טאג, איז יעדן טאג דארפסטו נישט גיין צוגרייטן דיין תפילה. אבער איינער ווי רב יהודה וואס האט נאר געדאווענט יעדע דרייסיג טעג, פאר אים איז דאס געווען א פרישע זאך. איז דרייסיג טעג, יעצט דארף זיך גיין צוגרייטן מיין דאווענען מאכן זיכער איך ווייס וואס מ'זאגט יא, און איך ווייס וואס מ'זאגט נישט. אמר רב אחא בר עוירא אמר רבי שמעון חסידא, פוטר היה רבן גמליאל אפילו עם שבשדות. רבן גמליאל האט אויך געפטר'ט אפילו די עם שבשדות, דאס הייסט אפילו די ארבעטערס אויפן פעלד האבן זיך געקענט פארלאזן אויפן בעל תפילה, ער האט געדאווענט, ער האט זיי מוציא געווען, אפילו זיי זענען געווען אינדערויסן אויפן פעלד. אבער די גמרא האט יעצט פארשטאנען אפילו עם שבשדות מיינט צו זאגן אזוי, די מענטשן וואס זענען אין שטאט, אוודאי זיי האט ער מוציא געווען, און אפילו די עם שבשדות, אפילו דער וואס זיצט אין פעלד און ארבעט שווער, אים האט ער אויכעט מוציא געווען. אויף דעם פרעגט די גמרא ולא מיבעיא הני דקיימי הכא, איך פארשטיי נישט, דו זאגסט מיר כאילו אפילו דער וואס ליגט אויפן פעלד, ער ארבעט שווער, אים האט ער מוציא געווען, און אוודאי דער וואס איז אינדערהיים, דער וואס זיצט אין די שטאט. אדרבה, פארקערט, הני אניסי, הני לא אניסי. דער מענטש וואס איז אויפן פעלד, ער מוז ארבעטן, ער איז געצווינגען צו זיין דארטן, זיין ארבעט פארלאנגט עס, קען איך דערהערן, קומט רבן גמליאל, זאגט רבן גמליאל זאלסטו וויסן, דער בעל ציבור, דער בעל תפילה, ער איז דיך מוציא. דאס קען איך דערהערן. אבער דער מענטש וואס זיצט אין שטאט, ער קען אריינקומען, און ער קומט נישט, אויף דעם זאגט רבן גמליאל, דיך, אה, דיך איז מען זיכער מסדר, דער בעל תפילה איז דיך זיכער מוציא. וואס טוט זיך דא? זאגט די גמרא נאך מער, דתני אבא בריה דרב בנימין בר חייא, עם שאחורי כהנים, די כהנים דוכנען אין בית מדרש, איז דא חברה וואס שטייען פון אונטער די כהנים, נארמאל יעדער דארף זיין פארנט, נאר זיי שטייען זיך פון אונטער. איז זאלסטו וויסן אינן בכלל ברכה זיי זענען נישט א חלק פון די ברכה. דו קענסט אריין קומען, קום אריין נארמאל אין בית מדרש, קום שטיי פאר די כהנים, שטייסטו פון אונטער זיי, אבער זיי אינן בכלל ברכה. איז דא די זעלבע זאך, דער מענטש איז אינעם שטאט, ער קען אריין קומען בית הכנסת, אויף דעם זאל מען קומען זאגן רבן גמליאל, דיך איז מען זיכער מסדר, די חידוש איז דער וואס איז אינדרויסן אויפן פעלד, וואס טוט זיך דא? זאגט די גמרא אלא כי אתא רבין אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי שמעון חסידא, לא פטר רבן גמליאל אלא עם שבשדות, נאר די וואס זענען אויפן פעלד, די וואס ארבעטן שווער זיי קענען נישט אריינקומען, פאר ענק האב איך אן עצה, די שליח ציבור דיך מוציא, מאי טעמא משום דאניסי, ווי אנדערע זאגן די ווערט די ווארט מלאכה איז נישט וויכטיג דא מ'נעמט עס ארויס, משום דאניסי דו ביסט א אונס דו האסט נישט קיין ברירה דארפסט זיין אויפן פעלד אינדרויסן, פיין פאר דיך איז דא אן עצה, די שליח ציבור דיך מוציא, אבל בעיר לא, אבער אוודאי א מענטש איז אין שטאט, ער קען קומען דאווענען, און ער קומט נישט, אוודאי אויף דעם נישט געזאגט געווארן רבן גמליאל, קענסט זיך זיצן אינדערהיים, קענסט טון גארנישט, און מיט דעם, דו ביסט געזארגט, דער בעל תפילה העט דיך מוציא זיין, דאס אוודאי נישט. מיט דעם האבן מיר געענדיגט די פרק, מיט דעם האבן מיר געענדיגט די מסכתא, איז הדרן עלך יום טוב, וסליקא לה מסכת ראש השנה, הדרן עלך יום טוב וסליקא לה מסכת ראש השנה, הדרן עלך יום טוב וסליקא לה מסכת ראש השנה. כ'וויל מיך נאכאמאל באדאנקען פאר די וואס האבן אייביג מיטגעהאלטן, די וואס שיקן די הערות, מענטשן שיקן אימעילס, קשיות, דאס, געוואלדיג, כ'האב הנאה, כ'האב הנאה צו הערן, קיפ דעם קאמינג. אם ירצה השם, מ'וועט ווייטער גיין די נעקסטע מסכתא מסכת יומא, הבא עלינו לטובה.